galw amdani. Os y gyfled 1-2 bach. Narta mae'r ergyd yn dod i gofnod! Mae'n gedi gan Edwards. Ac mae Airbus yn gyfartal. Ac oedd hi'n gol o didog. Williams, bydd o'n i dal i fyny. Mae y braidd yn ffodus i ganfod Buckley. Mae Buckley gyd yn ardderchog. 2-2 ar hyn o bryd. Mae Buckley'n gwneud y gol o'r ddiar. Ac mae di mynd mewn yr holl ffordd. A da chi di gweld gol rhyfeddol yma. Gol gwbl rhyfeddol. Short, torri mewn ar ei droi der. Ergyd yn ei bwerus ym Mona'n Hedfan. Ond nothing gefn yr hwyd. Sean cael gormod amser o lawer. Cym gobaith i Dambi. Oes bach mae hon mewn. O, na chi gol! O, bod yna'n ygwyl! Chris Mullock o'i hanner i hunan. Am gol i fedyddio'r can newydd o Marc Ddoeglan y Parc. Gath Bowen mewn mynd ar ôl beniad i Eckersley gyda fi. Mae'n cael sefyll am ergyd am gol! Gan Matthew Eckersley. Chydig dros 6 munud ar y cloc. Dim gobaith i Conor Roberts. Clicar! Jordan Davies. Eisiau mynd i Dre Cook. Gael ei hedfod allan. Henry Jones. Sadol ar gan Pal. Gofaith da gan Davies. Davies ar ergyd o! Am gol gan Jordan Davies ydw heibio Cook gawr ei hawdd. Rydyn y syddion yn gyfartal.